Hai, jotono no sari kaham, ani joto lamsogo ang tini hinkhe sela rohornai pantha phasing berjakno phaimani. Dalok hinkhe tini phailiya, tini hinkhe phasing berjakno phaikha. Borok tabuk hinkhe dipor, tak dipor, sari 4:30 12 bajikha hinkhe borok thwi tongbaikho, bachayakho. Borok 5ta rogo hinkhe borok phaibaino berjaknani. Tini hinkhe ang saichungno berai tong phaikha, hinkhe markhe nogo tongmani sela rohornai. Panthor hinkhe pura nobo sip sip, pura tongthogo pura. Hingke mairok bar bajak ni bagwi nai tongthotok khai hinwi nai. Yang pantha phasing berjakno phaimani. Sakla mas tongo thanda tini. Nati bo watwi watwi nor ba thanda thanda sisibwi tongo. Hingke dalok norok tamo khai tongbai comment khai sabaidi. Tabuk hingke makan tongthogo pantha rogo ongkha pano pano nobo thanda thanda khaina bagwi nai. Pantha rok mang bisi ongkha jago gudal jotono. Hingke nokno phunukgano sinani khe borok. Mai borjak yang twi kwrwi ba twi kwrwi bagwi twi haphar tongo kwchak ni haphar twijak mai bornai ayang rogo. Pura bor baijak bor baijak phano twi kwrwi pura haino haphar twijak mang. Nabar bo thanda thanda sibwi tongo pura tongthotok khe. Chwng norok tamo khai tongbai. Norok tamo video naina muchung norok tola comment khai sidi. Tamo video naithokjak kuk norok. Norok comment khai sidi ang nono je norok naina muchung ang nono phunuknai. Hingke tini ani video aswkno sinai hingke orono paisinai. Hingke ani video naithokjak hingke like, comment, share khaina ta pokdi hingke jara subscribe khairok subscribe khaidi hingke tini video orono paisinai hingke jotono bye, jotono sarik kaham nang bagwi ang video kwtal kwtal tubui tongo. Norok ani video no naitongbai.